Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom dan salam pagi. Mari kita menaikkan lagu sorak-sorai kita pada hari ini. Shalom dan selamat pagi pada kita semua pada pagi ini. Saudara-saudari, kita ingin mendengarkan firman Tuhan terlebih dahulu sebab kita untuk berdoa terlebih dahulu. Mari kita berdoa. Bapa kami di surga, pimpinlah kami pada pagi ini, kami mendengar firman Engkau. Biarlah Engkau menyatakan isi hatimu dan kehendakmu kepada kami di hari yang baru ini melalui firman yang akan disampaikan sebentar nanti ya Tuhan. Pimpinlah kami Tuhan sepanjang firman ini disampaikan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, pada pagi ini tema yang saya ingin bawakan kepada kita adalah dalam kebenaran, yaitu dalam kebenaran yang diambil daripada Perjanjian Lama, Zefanya pasal yang ketiga ayat 17. Pasal yang ketiga ayat 17. Saya bacakan kepada kita. Tuhan gembira dan bersukacita kerana kamu. Dia memberi kamu hidup baru kerana Dia mengasihi kamu. Sekali lagi saya bacakan. Tuhan gembira dan bersukacita kerana kamu. Dia memberi kamu hidup baru kerana Dia mengasihi kamu. Saudara-saudari, jika pada pagi ini ada orang berada di kiri ataupun kanan kamu, katakan kepada mereka, Tuhan mengasihi dan memberi kamu kehidupan yang baru. Saudara-saudari, kita adalah orang
yang sudah diberikan satu kehidupan yang baru atas keputusan Tuhan sendiri yang mau memberikan kepada kita. Apakah maksud kehidupan yang baru itu, saudara-saudari? Kehidupan yang baru itu menuntut kita ataupun membawa kita kepada kehidupan yang jauh daripada duniawi. Dengan kata lain, kehidupan itu membawa kita ke dalam kebenaran Tuhan, kebenaran firman-Nya, dan kebenaran kehendak dan perintah Tuhan dalam kehidupan kita. Kita tidak boleh mencampurkan kebenaran Tuhan dengan apa yang boleh dilakukan oleh dunia ini. Dengan kata lain, kita tidak boleh mencampurkan sesuatu yang menyenangkan hati Tuhan dengan perkara yang berkaitan dengan duniawi, sepertinya dosa-dosa yang boleh menyakitkan hati Tuhan. Jika kita mencampurkan perkara itu, maksudnya kita telah mempelekehkan yang kita sedang berada di dalam kebenaran, tapi sebenarnya kita masih ikut tabiat dosa dalam kehidupan kita. Pada pagi hari ini, kita merenungkan bahwa diri kita, pertama kali kita mengenali Tuhan Yesus, pertama kali kita percaya kepada Tuhan Yesus, kita adalah orang yang sudah membuat keputusan untuk berada di dalam kebenaran Tuhan. Jadi kita ingat kembali apa sahaja yang kita pernah ataupun yang pernah kita katakan pada minggu ini. Adakah kita menggunakan kata-kata kita itu untuk berbohong ataupun adakah kita menggunakan kata-kata kita untuk memberkati? Jadi saudara-saudara, ini adalah satu contoh yang sangat sederhana, yaitu dari segi kata-kata. Kebenaran itu boleh dibuktikan bagaimana kita berkata-kata dari rutin ataupun kehidupan harian kita. Bagaimana kita berkomunikasi antara satu sama lain boleh dinyatakan melalui kata-kata kita itu. Adakah kita menunjukkan sesuatu yang benar ataupun yang tidak benar. Jadi kata-kata itu adalah contoh yang sederhana bagi kita. Yang tahu bahwa kita ada di dalam kebenaran ataupun tidak, itu adalah diri kita sendiri. Kita renungkan, saudara-saudari. Jika kamu rasa dalam minggu ini, di dalam beberapa hari ini, kita mempunyai satu kata-kata yang tidak menyenangkan hati saudara marah kita ataupun rakan-rakan kita, bahkan juga pasangan kita renungkan perkara itu dan mohon pengampunan pada Tuhan. Kita adalah orang yang sudah dibenarkan, kita adalah orang yang di dalam kebenaran itu. Kita dibenarkan bukan karena diri kita, bukan karena kebaikan, tetapi karena Tuhan mengasihi kita. Kita dikasihi oleh Tuhan, maka kita mempunyai kehidupan yang baru di dalam Tuhan. Kehidupan yang baru itu menuntut kita untuk membawa ataupun untuk mengaplikasikan satu kehidupan yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Jadi, saudara-saudari renungkan, mintalah pertolongan kuasa Roh Kudus untuk memimpin kita, untuk memampukan kita untuk membuat perubahan. Jika selama ini kita menggunakan kata-kata kita ataupun menggunakan sifat kita ini untuk kepentingan diri kita sendiri, mohonlah pertolongan Roh Kudus untuk menolong kita berubah daripada sikap yang mementingkan diri itu, tetapi menjadi seperti apa yang Tuhan ingin kita jadi di dunia ini, itu menjadi terang dan garam dimanapun kita berada. Hidup di dalam kebenaran Tuhan. Ya, jadi kita pikirkan di masa yang akan datang, bagaimanakah cara untuk kita mengelakkan diri daripada perkara yang berkaitan dengan dosa, yang membuat kita berbohong, membuat kita tidak melakukan kehendak Tuhan. Kita pikirkan apakah langkah yang kita boleh lakukan supaya kita tidak terjebak ataupun terjatuh di dalam perkara demikian. Kita mohon pertolongan kuasa Roh Kudus di dalam membimbing kita, dalam menguatkan kita. Di masa yang sama, jika kita dapat tahu bahwa ada saudara-saudari kita yang lain dalam pergumulan ataupun dalam masalah yang seperti ini, kita menolong mereka, saling berdoa bersama dengan mereka, memberi kekuatan kepada mereka, memberi dorongan yang kuat kepada mereka, supaya kita di dalam Kristus boleh saling mendorong dan melengkapi di dalam kebenaran firman Tuhan. Inilah yang terpenting, saudari. Kita adalah orang yang berada di dalam kebenaran Tuhan.
kita adalah orang yang berada di dalam kebenaran Tuhan. Di hari yang baru ini, memulakan satu rutin yang baru dari hari demi hari, adakah kita memulakan hari kita dengan hanya meluangkan masa dengan perkara yang tidak sepatutnya sahaja, ataupun kita menggunakan masa kita untuk di dalam kebenaran Tuhan. Renungkan ini dan mohonlah pertolongan Roh Kudus, pertolongan Tuhan untuk membimbing kita lebih kuat lagi. Saya bawa kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan, tolonglah kami agar tidak bercakap bohong lagi. Walaupun demi kebaikan diri kami sendiri, tolonglah kami Tuhan untuk tidak mementingkan diri kami. Kami berdoa supaya Engkau menguatkan kami, supaya Engkau menarik kami ketika kami dekat dengan dosa. Engkau tariklah kami Tuhan untuk jauh daripada dosa itu, dan tegurlah kami dan berilah kekuatan kepada kami supaya kami tidak hidup dengan cara dunia, tetapi hidup dengan kebenaran Tuhan di dalam hidup kami. Inilah doa kami, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.